Terima kasih okay. uh, telah okay. menonton! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi dengan kami Beruang Solo Saat ini kita mau review ini ya Nanti mau dikirim ke Kalimantan Tempat Bungkomang um Basarang Semoga sahabat semua dalam keadaan sehat selalu Dan dimudahkan rizkinya Amin Ini kita ada unit Pakai popor Surian, kayu surian ini ya Motifnya alami serat alami Chamber masih tetap demit anu oke okay. regul kita pakai regul Taiwan di spring Jerman pakai sustapen ya uh, kemudian bipot bipot masih ecutek desainnya mewah dan kokoh ini pakai pikat ini ya untuk peletak rel bipotnya ini Kemudian tabung kita pakai DWM DWM komposit 470 cc Ini tabung paling ringan dengan berat hanya 0,35 kg Kemudian kita pakai laras PD12 Sini bang Dari balik sini Kita pakai laras PD12 Itu dia laras PD12 kal 177 ini alurnya 14 ya ini penampakan laras dan tabung kemudian kita pakai tele markul 4 kali 16 4 sampai 16 kali 44 SF FFP ini jernih sekali markul ini recommended untuk yang suka long ring ya Ini pakai sun head, pakai flip, tutup Kemudian ada para lag adjustable rodanya Kemudian ini kita pakai mounting vector optik 3 baut Atas rail pikat ini Dan pakai waterpass magazine begitulah dia penampakannya ini serat surian ya kayu surian ini custom by deng spot rakitan by deng spot ini dia spesifikasi komposit DWM ya dan ini ada serombong custom nanti kita masukkan oke bang kita masukkan dari sini ya ini sudah PNP pelan-pelan karena dia sangat ketat ya seperti perawan <laughs> ini sudah ada adapter ini bisa untuk serondet bisa pakai serombong dua fungsi ini dia oke sudah pas nah beginilah penampakannya dilihat dari ujung sini ke belakang nah itu dia kita tes ujung suaranya mantap ini kalau pakai peredam ini berhubung peredamnya beliaunya sudah ada jadi nggak perlu pesan peredam dan dratnya sama ini beliau pesan ini saja turun dulu rumah dia nah, ini nanti kita langsung packing langsung kirim Om Kumang oke okay. Apabila Anda berminat mau merakit unit seperti ini, ini beratnya total berikut dengan bipod 4 kg 2 on, 4,2 kg ya. Lumayan ringan, angin di 1000 800 nanti kita kirim dengan packing triplek ya biar lebih aman jauh perjalanan oke terima kasih jangan, jangan lupa like comment dan subscribe jadi kalau sahabat pengen rakit seperti ini bisa hubungi kami nanti di nomor WA ya ding spot oke terima kasih jaga kesehatan selalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh proses untuk buat packing kotak pakai triplek nih bersama Pak D barusan kita kirim ya ke kantor pos bisa lewat pos bisa lewat JNE Oke ditunggu aja Om Komang ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ini pengetesan dulu ya nggak tahu ini kameramannya Abang Doni Oke tes dulu seperti ini